Che Prabhu re dular haga ondo misiko, Prabhu Jisu nutum te ape man ko alinye YouTube channel Kishore Bible Messenger ling ela dara pe tana, ando jetna bhi chimiyeng subscriber ko mena kowa, enko esupure bitiem haga ondo misiko, ape man ko pe subscribe ando like tante alinye uskur tersa tana Parmeswara vachan udub lagid. So Parmeswar ape man ko asis peka. Haga ondo misiko, abu man ko senoen dipli te bu nel huju ten taikina disum ria rasa basa. Ya haga ondo misiko, ena ria abu bar bhag bu nel keda. Ando tising ena ria ape bhag bu neleya. Ne ape bhag chi ape lesson re abu man ko nia bu chirgeliya Pavitra Shastra chi dhorom puti Bible te disum Christian ko chiken ria hile ko tana. Ya haga ondo misiko, nen kaji ko abu man ko tising Bible te chi dhorom puti tege bu nel otaya. Haga ondo misiko, sartege ne disum ria rasa basa suku do joka din lagid geya. Ando nena ko okon pate idi tene, nena abu eta hanating rebu nel ked taikina. Haga ondo misiko, ena bisay re pure kañ kaji pia, ape man ko en video kape nel aka redo nel lepe. Ando nen kaji jagar ko jo abu man ko bu nele tana, disum ria suku ando rasa basa okon re tayo tana, chiliken ho kore tayo tana, nia tising ape man koñ kaji udube pe tana. Ena mente haga ondo misiko, ne sandes ke Tundu sante ape manko nelepe. Ando jadi ape manko tare samay banua, enredo ape manko samay ol kiate, bugi likate, Parmeswara vachan chi dhorom puti ota kiate, enare ape manan chinten ando adhyanepe. Haga ando misiko, apea bichar ape loterio Parmesware jagareya. Ena mente haga ando misiko, marendo ka gari kete, tisinge sandes ke kajiko ayar pañ tersa ke atana. Okon kore tayo tana abu bu neleya. Pahla point, murku ria praman tana. Sabopudesak chi Ituni 7 porbo 4 wakya re nika menetana, sean koa mon iyem owa ria, mendo dondo koa mon suku rasike owa ria. Ninta Suleman jo sabi koete buddhiman ni teni, ini menetana chi sean koa mon iyem owa ria. Hindi te enta abu padhaw le redo, abu manko bugi likate sapa sapa bu chirgeleya. Sabopudesak 7 adhyay 4 ria. Enta re olakana, बुद्धिमान का हृदय शोक करने वालों के घर में लगा रहता है। Okoni sian ni minaye, okoyare buddhi mina, ini mon do okon pare lagaw kanoa, iyem owa ria. शोक के घर में है। Na abue mon okon paria. Haga ando misiko, ninta abu neletana chi vachan sapa sapa kaji tene. Okoe buddhiman minaye, okoe sian ni minaye, ini do iyem owa re tainoa. Haga ando misiko, na disum rebu nele redo, Chimiyeng hoko iyem owa bage kete, okoy war ko dukuwe kene, ena bage kete, sukur asare ako ko tain teya ko sananga. Ako meneya ko, are mena kowa haga ko, en ko paiti. Niya do kati kuru tene. Mendo dondo ka amon sukur asike owa reya. Nintare abu man ko bu nele tana chi, परंतु मूर्खों का हृदय सुख विलास करने वालों के घर में लगा रहता है। Murku kowa mon surud okon pare lagaw kanoa? Okon pare lagaw kanoa? Sukur asike owa re. Ini do china e kajiyo tana? Murku. Dondo ho e kajiyo tana. Dondo ho ko chilike ko taine? En ko bugi lika paiti kako paiti. Ha? Ena mente hagando misiko, nen disum reya rasa basa suku nen murku ho kore taino tana, nen abu nelkeda nen wakya re. Enate dusre point dusht kowa swabhav tana. Ena do chilikete, neo abu man ko Pavitra Shastra, Dhorom Puti Bible tege bu nelotaya. Hagando misiko, jodi añ karabañ kaji tene, enre do ape man ko pe kaji deye am karabem kaji tene. Ne disum do okon ko sari ko kajiye, en ko do hile ko tana. Ena mente, hagando misiko, ape man ko ayar teñ kaji hipe tana. Jodi ape man ko nelkan kaji ko etka ge pe adaya tana, ka sukuen pe adaya tana, enre do ar atkara tae pe na wachan lekate ape murku lekan ko. Apeya re siya banoa, buddhi banoa. Ena mente reya sanari bugine pe hile tene. Hagando misiko, ᱢᱟᱨᱮᱱᱫᱚ ᱤᱯᱤᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ 4 ᱯᱚᱨᱵᱚ 17 ᱟᱸᱰᱚ 19 ᱣᱟᱠᱭᱚ ᱵᱩ ᱱᱮᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱟᱨᱮ ᱚᱞᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟᱧ ᱠᱟᱡᱤᱛᱮᱱᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮᱧ ᱜᱩᱣᱟᱭᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱮᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱥᱮᱥᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱ ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟ ᱴᱚᱣᱠᱟ ᱢᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱩ ᱵᱟᱜᱲᱟᱣᱭᱟᱱᱛᱮ ᱟᱯᱝᱜᱤᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱡᱤᱢᱮᱱᱭᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱦᱟᱭᱟᱛᱟᱱ ᱞᱚ ᱠᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱮᱛᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱯᱤᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱚᱞᱟᱠᱟᱱ ᱵᱩ ᱱᱟᱢᱮᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟᱧ ᱠᱟᱡᱤᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱯᱚᱞᱩᱥ ᱤᱯᱤᱥᱤᱥ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱞᱤᱥᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥ ᱟᱠᱟᱰᱟ᱾ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮᱧ ᱜᱩᱣᱟᱭᱛᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮ ᱜᱟᱣᱟᱧ ᱮᱢᱮᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ चेतावनी देता हूँ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱚᱞᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ प्रभु रे, इसलिए मैं कहता हूँ और प्रभु में तुम्हें चेतावनी देता हूँ कि जिस प्रकार गैर यहूदी अपने मन की अनर्थ रीति पर चलते हैं, तुम आगे को ऐसा न चलो। ᱱᱟ ᱟᱵᱩ ᱪᱤᱢᱤᱭᱮᱝ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥᱤ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱵᱩ, ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱯᱮ, ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱟᱜ ᱣᱟᱪᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱛᱟᱱᱟ? ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱯᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱟᱜ ᱣᱟᱪᱟᱱ, ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ᱾ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱯᱚᱞᱩᱥ ᱱᱤᱭᱟᱭ ᱩᱫᱩᱵᱮᱛᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱮ ᱪᱤ, ᱟᱯᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱮᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱥᱮᱥᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ? ᱮᱱᱟ ᱟᱵᱩ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮᱵᱩ ᱱᱮᱞᱮᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱩᱨᱩᱠᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱭᱟ ᱵᱟᱱᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱮᱱᱠᱟ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱮᱥᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱦᱤᱨᱥᱟᱹ ᱰᱟᱦᱟ, ᱭᱟᱱᱮ ᱟᱵᱩ ᱮᱴᱟᱜ ᱯᱟᱴ ᱨᱮ, ᱮᱴᱟᱜ ᱞᱮᱥᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱚ ᱟᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱩᱫᱩᱵᱮ ᱯᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮᱱ ᱞᱮ ᱯᱮ, ᱡᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱪᱤ eta'a jati ren ko sesen tana ko. So Parmeswara istuti ando mahima hoba oka haga ando misi ko. Na do nen eta'a jati ren ko chilike ko sesen tana, enka do abu Christian ko jo Yesu Masi re bu biswas tana, en leka ka sesen tiya dorkar. Inku do akoa mon ko reya ka tauka mon leka ko sesen tana. Mane okona uchit banoa en leka ko sesen tana. Nenta Hindi te bu nela do अनर्थ रीति पर चलते हैं। अनर्थ रीति मतलब योग्य banoa, uchit nahi hai. Nelkan panaiti ko akoa jiwan te jiden ora te hoban tana. Ena mente Polus abu mependo ko chetabu tana chi ondo ge neleka alope sesena. Haga ando misi ko, inku bagdao yante apngir kami reko jimeniana ondo haya tanlo kilimili etkan kami ko riketana. Inku chikena ko, bigdao ena ko. Bigdao en matlab enko ko kharap renga kana ko, chitir bitir renga kana ko. Ako bugi likate bangkoa, sahi bangkoa. Nia bu chirgel teke, abu ene tege bu otlakan mina abue. Airo abu man ko bigdao kan bu taikina, murku bu taikina. Mendo Prabhu Jisu re abu sian bu hobayana. Prabhu abu man ko buddhi sia emat bute abu sanare bu chirgele tana bu. Haga ando misi ko, nia bugi likate abu chirgele pe. 19 वाक्य re olakana कि वे सुन्न होकर यहाँ तक लुचपन में लग गए कि सब प्रकार के गंदे काम करने के लिए लालायित रहते हैं। Ojra ojra paiti ko paiti lagid ko lalait kenoa ko. Enko sunne ena ko, zero renga ena ko, matlab chi jan zero men redo jan bekar, bekar ka zero, samal leka ho ko hobayena ko. Enko, en ka bugine udu ko ge ko, udu ubatana ko. Haga ando misiko, apingir paiti, nubul paiti, kumbu paiti, hirse chepenta paiti ko nena ko nelo tana, ladai jhagada ko nelo tana. Nia do muruku paiti. Haga ando misiko, nia ka bugine. Enate dusre Timotius, 2 Timotius 3 porbo 4 wakya re enta olakana, inku beman, kurumutuen, pulen ar Parmeswar te suku rasike jatka dular tan ko taine. Ninta re beman mente kaji tene, mendo eta ani ike dhoka emaye, ando ghamandi ho ko, kurumutuen ko, añtar nimin biti sati mena, aña leka wa duer jetae banoa, aña leka dhon sompoti banoa. Okoni abu te huringe, enko ko bu hile ninde ko tana. Am porja, am renge etanam, ama dhon sompoti re, biti sati re, amem ghomondem dekaon tana. Haga ando misiko, pulen, mane ghamand, ando kurumutuen dhit lekan ho ko, nia ko namo tana. Enko ja chimin bugine em kaji koa, enreo dhit ge ko baike noa. Kako achu tebena. Ar Parmeswar te suku rasike jatka dulare ko taine. Parmeswar ka dulari ko taine. Enko suku rasike te dular tan ko tayoa. Abun disum rebun nelleer do, are okoy dhormi bhaine, okoy bhokto bhaine. Naa minaña, barsing minaña, jomeañ nuiñ, gapa meyang doñ gojoa, okoy madana china hobawa. Haga ando misiko, china hobawa, nia pe nel sanang tana. Mise pe senoen redo enta eto lo kape ol daye. Jodi Prabhu Jisu Masi ka chirgel kite, ne disum re bugine ka hatao kete, bugi lika jindigi ka bitao kete jodi amem gojeyana, enredo ama jiden sengel pukuri re bage kete, sorry, sengel pukuri rege namoa. Ena mente haga ando misiko, abu man ko bugi likate Prabhu Masi Yisu re sesen tia dorkar. Jodi ape man ko Prabhu Jisu re kape biswas tana, tising ape ne sandes pe ayume tana, Parmeswar ape jagar pe tana, ayume pe. Ando apna mon ko ruwed kete, biswas kete, dubun edi kiyate, Masihi re mesan pe. Haga ando misiko. Ena mente, abu man ko Parmeswar a vachane saudhan butne, eto butne, sikche ema butne abue buddhi. Chi ne disum ria rasa basa suku bekar geya, sama geya. Nea jiden pate ka gonoe pate idiye, pap pate idiye. Titus 4 porbo 4 vaikya re entare olakana, abuo do sidere dondo ka manating ten ko, adakan ko, kilimili etkan sanang, ar suku rasike ren dasi ko bu taikena. Abu etkana ar hisingere sesentan, ar hilengen ar kipisten ho ko bu taikena. Nenta are vachan sapa sapa kajitne chi abu chilike ayar bu taikena jo okon miteng abu Prabhu Jisu Masi re kabu biswas taikena. Eni miteng ria jindigi abu man ko soben bu adan geya bu. Haga ando misiko, chiming ka biswas tan ko, Prabhu re bang ko ko, ape man ko jodi pe nel tana, endo ayume pe, Neleka ge ale man kowa jindigi taikina. 3 re olakana, क्योंकि हम सब भी पहले निर्बुद्धि, अनाज्ञाकारी, भ्रम में पड़े हुए तथा विभिन्न प्रकार की वासनाओं और अभिलाषाओं के दास थे और अपना जीवन डाह ईर्ष्या में व्यतीत करते थे। हम घृणित थे तथा एक दूसरे से बैर रखते थे। Somjaena pe? Na do nen system ko, nen kaji jagar ko, jo na nen tarañ padaetana, ena ko ale le bage keda. Ena ko le bageta do na do ape man ko pe menetana neko do ko ka bugine ko, neko do murku ko. Eya, ne disum rea sukur asa re bulew kanañ taine, mendo eta ani lo iñ hipi singe, eperang añ gopon deyañ, भलाई के बदले बुराई करेंगे, enre do bugineñ. Enre do aña birod re jao kape kaji. Jail, etkana añ paiti kete jail kiñ reo ko ru tamin re do ko bani pe meneya. Chilike pe uduye? Giyun pe, haga ando misi ko. Na barsing jo ape man ko Christian ko pe hile ko tana, ena do etkana lekate do kage. Akowa jiwan re bugine sesen tana, bugine ako ko rike tana. Ena mente ape man ko en ko pe hirse ko tana, hile ko tana. Ena ayarpa wachaniñ padaya bu neleya. Abu do sidere dondo ka manating ten ko, ale man ko dondo le taikina. Jan buddhi siya banoa. Na jan buddhi siya banoa tege ho ko Christian ko ko hile ko tana. Chetan para ñiñ padao ked taikina, chi niya do murku rea praman tana. Abu man ko, masi hor ko ayume pe. Abu man ko suku rasikeren dasi ko bu taikina. Nenrea gulam re bu taikina. abu etkana'a, ondo hisingere sesentan hilengen ar kipisten hoko bu taikena. Neya kona Probu Masi Yisu re bu bage keda. Enredo ne disum abu man ko hile bu tene. Haga ondo misiko, jodi abu man ko ne disume hile bu tene, ninde bu tene, enredo abu man ko rasa ondo rasike tia dorkar. Wachane kaji tene. Haga ondo misiko, 1 Patras 4 adhyay 3, 1 Patras 4 porbo 3 waikye re entare olakana, seno'en dipili re eta jatiren koa sene leka pe kami kena do pure geya. Enare alope landa jagar ar etkan haya ar bunul ar rijrang ar ili nu ar giyuen murut bonga repe sen kena. Nentare 1 Patras ria waikye jo abu man ko bu nele tana 4 pad re, Hindi te oñ padhaw ketana, ayume pe. क्योंकि अतीत का जो समय तुमने विषय भोग, कामुकता, पियक्कड़ पन, रंगरेलियां, मद्यपान, गोष्ठियों तथा घृणित मूर्ति पूजाओं में गंवाकर अन्य जातियों के इच्छानुसार कार्य किया, वही पर्याप्त है। Nenta Patras ria patri abu man ko kaji udube bu tene, chi seno'en dipili re eta jatiren ko leka abu man ko bu sesen kena, ando bu paiti kena, ena esu laliye. Hobaena, और वैसा काम नहीं करना है। Ando en leka paiti ko alope paiti. Ena hobaena, bahut hobaena. अब वैसा चाल हमको नहीं चलना है। Enare ape landa jagar ar etkan haya. Landa jagar, suku rasike, etkan haya ar bunul, bubul paiti, rijrang, ili nu, giyuen murut bonga kore bu sen kena. Nena bahut hobaena. Masi ho ko ayume pe, na'o abu man ko murut bonga re bu sesen tana. Probu Jisu e murtu bai kete, Mariam e murtu bai kete, Entare dura dhupa bu urubetana. Mariam nutum bu durengetana, bu mahimaitene murti tere. Nia do ka tiki. Ena mente abu man ko jeta sangathan sanstha rea siddhant leka do ka, mendo Bible rea siddhant vachan leka abu man ko sesen tea dorkar. Dhorom puti chinae menetana, en leka sesen tea dorkar. Okoe sahrai tea, okoe susrei tea, abu man ko nia chirgele tea dorkar. Parmeswar abu man ko buddhi emakad bue. Jodi ape man ko nao ge buddhi banoa, che añ Parmeswar bagi kite murtiñ bongaitene. Parmeswar do menakada aña murtu alope baye. Endo chikete ape man ko pe baitene ando eni pe sewa suseritene? Nia bugie chi? Haga ando misiko, nia boto baena. Aer pando alopea. Jodi ape man ko en sanstha rea siddhant rege pe baike noa, enredo ne disum rea rasa rasike ape idi dubu ipia. Haga ando misiko, nia ka bugine. Te tisra point, nia adhyatmik ji rua gono rea praman tana. Paila Timoti 5 porbo 6 vaikye re olakana, mendo ini okoni chi suku rasike tainteni jiten re goj akana. Okoni suku rasike re tayo tana, ini jide ken reyo ini goj akan leka menai. मरा हुआ है, goj akana. Abu man ko ini bu nelitene chi ini jide kene. Homo lekate sesen tana. Bastav re ini goj akana. Jodi nen disum rea suku rasa re bulew akana, adakana. Haga ando misiko, nen disum rea sukur asa adhyatmik chi roa gona rea mendo purman tana. Nanen vaikya re abu man ko bu nele tana. Dhan biti rea sama karcha. Na do nen disum rea rasa basa re abu man ko bu bulew kana. Endo abu man ko nena ko pate idi bu tene. 4 point. Dhan biti sama karcha. Abu man koa poisa taka, dhon, nia ko sama re bekar bu karcha etana. Haga ando misi ko, so Parmeswara istuti ando mahima hoba oka. Mar na do e kisina apia hiju kalpa lagid kauri pe. Apes, ena añ kañ kaji udube pe tana. Yakub 5 porbo ena re 1 ando 5 wakke. Enta re ola kana, mar na do e kisina ko apia hiju kalpa lagid kauri ra'ae pe. Ninta re en kisina chi naiki ho koa lagid duku bise re kaji tene. Abu ena bu neleya 5, Hindi te oñ padhaw kewa, 5 porbo. 1, हे धनवानों, सुनो, तुम अपने ऊपर आने वाली विपत्तियों पर चिल्ला चिल्ला कर रोओ। Ninta kisina ho ko e meta ko tana, chi he naiki ko, ape en hiju dipli rea kalpaw lagid kauri pe ando ra'ae pe. Chiken rea? Haga ando misi ko, naiki ho kowa lagid esu kosto ando duku. En ko sirme disum kako seno deye. Ako ne disum rea suku rasa basa re, dhan biti re, suku ko nam seka keda. Ape suku rasa tan lo, 5 wakke, ape suku rasa tan lo ote re pe tain tene. Sorry, ape suku rasa tan lo ote re pe tain ten taikina. Ondo maa rea huleng re apea mon ko pe rike kede. Naiki hoko Parmeswara vachan ayumepe. Naiki ko china metako tana. तुमने पृथ्वी पर विलासपूर्ण जीवन व्यतीत किया। Esu suku rasa jiwan pe, jindagi pe bitawa kada. और तुम अत्यधिक भोग विलास में लगे रहे। Esu pure suku rasike re rasa basa re pe tayine. Ape man ko, apeya mon hirde ko, ena ko pe asule kedape, mota taja kadape, ena okon musing lagid, बध होने के लिए, वध के दिन के लिए मोटा ताजा किया है। Haga ando misiko, esu duku riya kaji maa huleng lagid pe tayar akada. Yani apeya lagid binosto ando naso pakka mena. Haga ando misiko, nena ko ete saning taen riya siya. Mone point. Haga ando misiko, sorry, ek point. Acha, iya. Nena ko ete saning taen riya siya. Abu man ko nena ko ete saning re tayo lagid siya dorkara, buddhi dorkara. Ena do okoye emabue? Parmeswar ge emabue. Haga ando misiko, Parmeswara vachan abu man ko metabutene, jadi ape man ko buddhi riya dorkar mena, enredo Parmeswar ete asipe. Ini emapeya. मांगो तो दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तुम्हारे लिए खोला जाएगा। Abu man ko kabu asitene. Okoye bu asiye? Parmeswar. Okoye buddhi emni. Eta jatiren kowa Iswar buddhi siya ka em dayime. Haga ando misiko, ayumepe. Ando abu manko asiye bu, okoe tebu asiye? Parmeswar tebu asiye buddhi abu ema bue. Jab tak buddhi seya kabu namaka abu manko to to ete matlab Parmeswar ete pratna kan ge tayo tea dorkar. Duler ko, Parmeswar mahan ando stuti leka. Entare olakana, abu nele abu Sabhopadesak Ituni 7 adhyay 2 te 3 vakya. Marang jomea rea owa te seno ente iem ten owa te sen bugine. Ena do soben ho kowa tundu tene, ondo ji teni ena aya mon re uruye. Landae te huring jiyo bugine, med mue rea duku te mon rasikeawa. Haga ando misiko, marang jomea rea owa te seno ete iem ten owa te seno bugine mente Ituni kaji tene. Suleman nenta abu manko kaji udube butene, chi bugi leka jomea owa re marang boj owa seno te, iem ten owa seno bugine mente. Duku owa re seno tan, seno tea bugine. Ena do soben ho kowa tundu tene. Nena soben ho kowa tundu tene duku. Ena mente abu manko suku rasa te pure iem owa, okon owa reko sok duku tene ko, en owa ren ko santawna ema ko tea dorkar. Abu manko biti sati ko nen rasa basa re ek esu la renga tege bu karcha renga etana. Okoe 10,000, 20,000 ko karcha etana suku rasa re. Nen dukuen owa re, iem owa re jodi ako nea kote amem protsahan koa, suku chi santi makoa, chimin bugi adawa. Haga ando misiko, abu murku leka do ka paiti tea, buddhimani bain tea, abu padhao likhe kana bu, siana bu. Abu jodi nimin bu padhao likiya kan reyo, MA, BA, CA, chikina ko bu padhao kan reyo, jodi abu man ko ta seya buddhi banoa, enredo abu e padhao ken tiya, degree hasil keya tiya chiken fayda? Uduq leme. Haga ando misi ko, landae te huring jiyo bugine. Med muye rea duku te mon rasikewa. Parmeswar e asis peka. Ente tur wakke. Nen disum rea suku rasa abu man ko bu nelle redo, munuren sadhu sant ko niya ko ete saning ge ko taikena. Pahla Patras 4 rea 3 bu otaq ke redo entare olakana. Pahla Patras 4 porbo 3 wakke. Entare olakan mena, क्योंकि अतीत का जो समय तुमने विषय भोग, कामुकता, पियक्कड़ पन, रंगरलियों, मद्यपान गोष्ठियों तथा घृणित मूर्ति पूजा में गंवा कर अन्य जातियों की इच्छानुसार कार्य किया, वही पर्याप्त है mente enna aera wachan ge bu padhao nametana. Haga ando misi ko, abu man ko neleka jiwan bitae tiya dorkar? Iye point, niya ko ete tangare tain dust ko aka danda ge ko atkariya. Nen kaji ko jo abu man ko bu neletana, na pangin padhao keda. Ena ko ete tangare tayo dust ko aka danda ge ko chirgeletana, atkaretana. Pahla Patras 4:4 re ena padhao ta, इन सब बातों में उनको आश्चर्य होता है कि तुम ऐसे भारी दुराचार में अब उनका साथ नहीं देते, अतः वे तुम्हारा अपमान करते हैं। Haga ando misi ko, nentara bugi lekate lutur kirchude kete ayumepe. Parmeswara wachan chinae menetana. Ondo ape inku lo en pure etkan sesen re kape nirtene, ena lagi te inku aka dandaen te ko hilepe tana. Chiming Prabhu Jisu Masi re Christian ko ayume pe. Chiken rea ko hilepa tana? China chi abu senoen dipili jo okona ko añeñ paڑhaw ked taikena bu, ayum ked geya bu, kamuk te पियक्कड़, पान रंगरेलियों, मद्यपान, गोष्ठियों तथा घृणित मूर्ति पूजाओं में गंवा कर अन्य जातियों की इच्छा अनुसार कार्य किया, वही पर्याप्त है। Neya ko abu man ko bu paiti led taikena. En dipileng ne disum abu man ko bugine meta bu taikena. Bastaw re neya ko ka bugi. Ando na nena ko abu bage kiya te, neya ko chilike te abu man ko bu bage daide? Prabhu Jisu Masi re biswas kete, Christian hobaen te nen disum rea jo nen kaji ko mena singar, ena ko abu man ko bu tota eda akeda bu, ra eda akeda bu. Nen disum rea susuku rasike rea gulame te abu man ko chutkara bu namakada. Ena mente na do abu man ko nelkan paiti kabu paiti tene, ando nen dustu ho ko china ko chike tana, abu man ko ko hile bu tene. Abu samaj ren ho ko lo okon ko lo bugi lika mena bu en ko uskur ke ko ete, etkan kaji ko ete uskur ke ko ete, bhadkaw ke ko ete abu lo kupusur ko rike tana. Ando ape inku lo en pure etkan sesen re kape nir tene. En ko lo abu kabu jode misen tene. Ena lagid te inku aka danda ente ko hile pe tana. आश्चर्य करके aka danda ke te pe hile ko tana. Neya sari geya pakka. Apeya porob punai kore kako samilen tana. China chi nina na do Masi Isu re mena ale te, ale kale rike daiye. Haga ando misi ko, ena mente jadi ape man ko bugine ka suku pe tana, odharm rea panait re baniye pe atkare tana, ena mente ape man ko Christian ko pe hile ninde ko tana. Neya do sari kaji ge. Udu lepe, haga ando misi ko. Enate ᱟᱴᱣᱟ, ᱱᱟ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤᱠ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱞ ᱞᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱟᱥᱤ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱮᱛᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ, ᱱᱮᱠᱚ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱨᱮᱭᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱢᱤᱥᱮᱱᱮ, ᱠᱟᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱢᱤᱥᱮᱱᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱᱮ ᱩᱲᱩᱜ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱛᱠᱟᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱟᱹᱪᱤ ᱞᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱛᱮ ᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟ ᱫᱟᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱥᱤ ᱟᱞᱮ follower ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱟᱡ ᱞᱮ ᱦᱟᱨᱥᱟ ᱵᱟᱠᱟ ᱤᱛᱮ ᱱᱮᱞᱠᱟᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚ ᱟᱞᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱢ ᱚᱠᱚᱭᱮᱢ ᱦᱟᱨᱥᱟᱵᱤᱭᱮ? ᱚᱠᱚᱱᱤᱡ ᱮᱛᱚᱱᱤᱡ ᱮᱢ ᱦᱟᱨᱥᱟᱵᱤᱭᱮ? ᱤᱱᱤᱡ ᱡᱚᱫᱤ ᱮᱛᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱟᱫᱷᱟᱨᱟᱢ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱱᱚᱜ ᱜᱮ ᱮᱛᱚᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱠᱟ ᱵᱩᱜᱤᱱᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱚ ᱟᱪᱩᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮᱱᱮᱢ, ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱢ ᱤᱱᱤᱡ follower, ᱚᱠᱚᱱᱤᱡ ᱮᱢ ᱦᱟᱨᱥᱟᱵᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱤᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱮᱱᱠᱟᱱᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱥᱮᱭᱟᱱᱟᱯᱮ, degree ᱯᱮ ᱦᱟᱥᱤᱞ ᱠᱮᱰᱮ, MBA, CA ᱠᱚᱯᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱯᱮ᱾ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱠᱨᱤᱥᱫᱟᱱ ᱠᱚᱯᱮ ᱦᱤᱞᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱤᱨᱞᱤᱭᱮ point ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱯᱮ᱾ ᱱᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱟᱜ ᱦᱚᱨᱟᱛᱮ ᱢᱟᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱢᱤᱭᱮᱝ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱛᱮᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱟᱜ ᱦᱚᱨᱟᱛᱮ ᱢᱟᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱨᱤᱥᱫᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱸᱰᱚ ᱮᱱ ᱯᱩᱨᱟᱱᱟ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱵᱤᱛᱟᱹᱣ ᱫᱟᱭᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱱᱮ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱯᱩᱨᱱᱮ ᱢᱟᱱᱩᱥᱭᱚᱛᱚ ᱠᱮ ᱱᱟ ᱢᱟᱥᱤ ᱭᱤᱥᱩ ᱨᱮ ᱱᱟᱞᱮ ᱯᱩᱨᱱᱮ ᱢᱟᱱᱩᱥᱭᱚᱛᱚ ᱠᱚᱞᱮ ᱴᱚᱴᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱥᱤ ᱨᱮᱱ ᱱᱟᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱱ ᱯᱩᱨᱟᱱᱟ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱠᱟᱞᱮ ᱵᱤᱛᱟᱹᱣ ᱫᱟᱭᱮ᱾ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱚᱠᱚᱱ ᱤᱥᱣᱚᱨ ᱟᱧᱠᱮ ᱮᱴᱠᱟᱱᱟ ᱮᱛᱚᱧᱟ, ᱨᱩᱯᱩ ᱛᱟᱯᱟᱢᱮ ᱮᱛᱚᱧᱟ, ᱮᱯᱮᱨᱟᱝ ᱜᱚᱯᱚᱸᱫᱮ ᱮᱛᱚᱧᱟ, ᱢᱮᱸᱰᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱱᱤᱡ ᱠᱮ hipi singe e toña, ini Iswareñ manatingi chi? Ini do chilikeni? Parmeswar do, Iswar do duler tani, bhalai tani. Dhormi ando adharmi baran kore da'a e gamae tana, बिना पक्षपात। तो हम पक्षपात करने वाला कौन होते हैं? Somjao tana pe. Yasaya 5 porbo 11 ando 12 vaikye ota ke pe. Parmeswar nen kaji ko manae tana, olakana, ideng re birid ko te bulo lagid te namba tan koa hai hai. Na do seta ideng yan torsa ili arki nu lagid pe nir idi tebeke gudem te. Ena ko pe namba. Kape nu lere do apea pe kaola. Esu pure ho ko kaji ko, añ do rasi arkiñ diengiñ nu lenanga aña pe olla. Acha ale man ko do na do ale kale nunu enreo pe ol tana. Udu lepe. Ideng re birid ko te bulo lagid te namba tan koa hai hai. Hai na hai na. En koa lagid do esu duku. Inku dak rasi te auri bulo jaked nide ko namba, sorry, nide ko duk tene. Seta idenge te ko nueke. Ando 10, 11, 12 bajaen te chiko bule ke no ako. Ando papata ge ko kapaji. Nia ka bugine. Nelkan ho koa lagid hai hai. Kaji pe tana. Inku e marang jomia kore ektar ando bine ando dapela ando rutu ando dak rasi do namo tana. Mendo inku Prabu e paiti kako nel bae tana. Ando ini e ti ria kami kako udu tene. Hege, manwa ho udu leme. Neya Parmeswara ka sukuetene. Mon ruedepe. Pachatapepe. Sarte Iswar ke chirgelipe. Ini dohbaotana Prabhu Jisu Masi. Okoe Prabhu Jisu Masi chirgel ki, ini Parmesware chirgel ki. Somay pure hobaotante añ sandes ke anjagin tundute beya. Ando bariya piye sare akana. Ente areya point, Parmeswara raje te banchit butene. Galati koa puti 5 porbo hisi 1 vaikye re enta olakana. Ena lagid te añ sidereñ kajid pe leka naoñ kaji pe tana, en lekan kami kamiten ko Parmeswara raj re hanating kako nameya. Nelekan paiti ten ko haga ando misi ko Parmeswara raj re jan hanating banoa. Neya chirgela taepe. Parmeswara raje te banchit butene. Ando geleya. Nena reya dande, neya ko reya dande china hobawa? Ituni 11 porbo 9ya vakye. Ente dusre Patras 2 porbo 13. Entare abuman ko bu neler do seped gua bisere kajitene. Eh seped ho, ama seped dipili re rasika ome, ondo ama seped huleng re montam sukuo ka. Ondo ama sanang leka ondo medtam rea suku leka ama hora re senome, mendo Parmeswar ne soben kaji lagid te ame bicharia, nia sarijom me. Haga ando misi ko, seped ko chiming pe nel tana ayum pe. Añ leka seped jawan ko. E seped ho, ama seped dipili re rasike ome. Na do abuman ko, na doñ seped akana. Añ do jom nu rasike, nu bulo, ando porob punai re bulew kanañ tayo. Okoen bhakti rea jiwan bitawaya? Okoe dhormi baine, okoe sadhu baine mente pe uduq tene chi okoe girje senoa? Ayume pe. Seped ho. Ama lagid Parmeswara vachan ondo ama seped huleng re mon tam suku ke. Seped huleng re ama mon leka enem sesentana, mon suku lekam sesentana. Ondo ama sanang leka ondo med tam rea suku leka. Ama ichcha anusar, ama abhilasa lekate, ama suku sanang lekate, med rea abhilasa, med tam rea suku leka amem sesentana. Haga ondo misiko, am manmarji tenem, manmani kar raha hai. Na chimenge seped ko bu nele kordo, enga apu koa kaji kako ayume. Ako chilike suku sanang koa enka ko sesentana. Girje seno mem mitaye ka senoa. Bible padhae mitaye ka padhaoya. Ando ka biswas tan koa lagid ing kaji le redo, enko Prabhu Jisu Masih re biswas em meta kordo, nena do eta dhorom, Christian dhorom, bidesi dhorom, nia kodo aleya do kaleya, mente ko kaji tene. Haga ondo misiko, Prabhu Jisu Masih do soben disum jati kiliren ko lagide huju kene. Mendo jati lagid do kage. Okoe biswasya ini ge dunu hubawa. Na ape man ko apna suku rasa leka, apna med rea abhilasa leka pe sesen tana, sesen pe. Ama hora re seno me. Mendo, Parmeswar ne soben kaji lagid te ama e bichariya, nia sari jom me. Chimiteng ama e bichar miya. Okona ko chinen kaji ko ayar teging kaji peya. Ne disum rea suku rasa, rasike Parmeswara dristi re ka bugine. Nia am sengel pukri te idi dubui miya. Ena mente nen seped sumai rege ama sristi sirjanhar ke uduui me. Chirgeli me ando biswas me Jisu Masih re. 2 Patras 2 porbo 14 wakke. Inku singir singi rege jomnu tenlo bulo rasike ko metatana, inku chada bude ko ar poe ko, hobayante apelo ko kupulo tan imite akoa duler rea jomnu re jom tanlo ko bulo tana. Dusra Patras Hindi te bu padhao kiyoa. Enate añ sandes keñ tundui tene. Haga ando misiko, sandes esu jiling geya, enreyo alape mukuñoa. 2 rea 13, entare olakana, इन्हें बुराई का बदला बुरा ही मिलेगा। Haga ando misiko, etkana rea bodol etkana ge namoa. दिन के समय आमोद प्रमोद करना इन्हें अच्छा लगता है। ये दाग और धब्बे हैं, तथा जब ये तुम्हारे साथ भोज में शामिल होते हैं, तो छल करके रंगरलियां मनाते हैं। धोखा करके रंगरलियां, suku rasa ko manating tene. Nia dag dabba tana. Haga ando misiko, nia Parmeswara raj te ka edri bitameya. En jorong disum, sirme disum te ka edri bitameya. Ena mente nen etkana ko bage kiya te, nen disum rea suku rasa ko bage kiya te, haga ando misiko, elabu abu man ko Prabhu Yesu Masi bu harsabi. Ando Masi re bugi lika jiwan bu bitae. Marendo niming kaji korege Parmeswar ape man ko asis peka.